bella a tutti ragazzi e benvenuti al secondo test con geforce now e oggi andiamo a provare un altro giocone di ubisoft log fatto e ora si scopre com'era questo gran titolo vecchio per l'epoca ps3 xbox 360 mio dio è andato far cry 3 così ma frate il fratello ma calcamento sveglia osserva ma onna mia calmati oddio mio oddio usare controllo collegato ok oggi aiuto ma quanti cazzo occhi opzioni grafica miglioriamo migliora grafica un attimo grafica cambiata sono bene avevo già iniziato a far cry 3 però non mi ricordo perché l'inizio come watch the dogs in un altro momento dan went ok è morta alice alice è morta ma scambati che cosa succede a si festeggia a questo inizio al gioco copyright sì ma non interessa straccionato piccale io voglio vedere un vero par tra i tre non queste cazzate queste hanno fatto la bella visita ma oh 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 cosa succede ma è lui è proprio bassa eccolo è bassa è bassa non mi ricordo il nome sono quante bastardone questo no no che bastardo ma non ci stai i sottotitoli non ti amo io stronzo vaffanculo no special king su un cazzo stronzo eh non sta zitto oh cazzo oh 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 No No Minchia vaga no Beh buono Mi fa piacere strunzo Ti odio Impara strunzo Questo è proprio un bastardo Bastardo proprio Che fa Questo è pazzo Il pazzo Mi ha liberato Grant Oddio Oddio Questo è un pazzo Questo sta Questo vuole morire male Madonna Eh ha imbittato Ho capito Voglio no Madonna L'ha ucciso L'ha ucciso Madonna Esagerato Mo' escono Non sono un froccio Zii Calmo Oddio Non fatti beccare Come mi abbasso Devo seguire Grant Cioè ok Siamo ok Keep low Full save Provo Why would I lie About this No This is insane It's a burn out As his parents reach We'll get more money From him Than anything Of the others Cazzo Minchia vaga Paulissima Corri Quella è in cosa? Ah ok grazie Oh shit mi hanno visto Mi vedono Oh cazzo Ah c'ho paurissima Oh cazzo Sto avendo una paura esagerata Oh cazzo Oh cazzo Manca un sasso Sei impazzo Raga mi hanno trovato Mi hanno trovato lo giuro Mi hanno trovato Sì vabbè mi hanno sparato Che cazzo Cioè mi hanno proprio ucciso a merda Dai Madonna Oh shit Madonna Oddio Oh god Che paura del cazzo Quando ci ha visto C'è che non è cosa fa una finaccia Come si sale Ma come si sale Non sta scritto come si sale Aspetta Non sta scritto come si sale Ma dai ma che scam Ah ma è una cazzata Però Non ho mai avuto un buon momento Ok ok sono qui Oh cazzo Oh shit This is my favorite When the slide action is We have to get past it Throw a rock there And no one can stop When you have that gun Put it in someone's head And then they will know That you are very serious person And when you go Corrine And you will see Andiamo All right Let's go Ok Oddio Che raddosso Che paura C'ho paura già Oh che cazzo Oh Madonna Ma come è possibile Che non ci vedano No Porno Ma questa fa una paura Proprio Ve lo giuro Ma come è possibile Che non mi vedano I tizi Oddio Ehi calma Seguiamo Grande E basta No No Please Siamo usciti Siamo usciti Oh Oh Che hanno fatta Oh Che hanno fatta Oddio Che fa Che mi fa Queste emozioni Oh Oh Cheat No No Nooo! Nooo! Nooooo! È morto! Nooo! Oh cazzo Corli nella giù Oh cazzo Oddio Oh cazzo Madonna Madonna Oh merda E' morto? No non è morto Ci dobbiamo correre ancora Oh cazzo Oddio scappa Oh cazzo Mio dio ho paura Corri Tengo paura C'è un po' in te raggiunto Poveri animali non ci ritanno niente Accucciati Porco giuda ragazzi Oddio Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh d'animo Oh cazzo Oh madonna Corri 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 섞ra Cazzo Oddio Oh Eh madonna Ubisoft presenta Madonna Che paura Che merda È morto? No Che cazzo succede? Oh mi salva Da Cry 3 C'è questo gioco è del 2000 E non lo so Forse era 2010 2009 Quell'anno 2011 forse Ma Que mid gen Più non sangue Madonna mia Che paura di merda C'è veramente Mi son cagato addosso Che cazzo? Che cazzo? Che cazzo? Siamo cazzo Siamo cazzo Siamo cazzo E tu Play Azione completata A caso Oddio Oddio Cosa succede? No Dove sta il tizio? È morto Oddio Oh cazzo Oh cazzo Che mi hai fatto Stronzo Però lei è povera Ha detto che mi ha Giustato il braccio Tipo Oh cazzo Tanto G-Force Che mi avvisa Ma no Io anche prendo No Calmo Ma mi ha salvato Il tizio? Ma si possono mettere i sottotitoli Un attimo Aspetta Niente sottotitoli Vieni con me Davvero Posso venire con te? No Non puoi solo Aiuto Mi vuoi liberare? Ma questo tizio Che si può sentire a caso Chi è? C'è Boh Oh Ho trovato Nella piazza Tengahari Mi saluta C'è sono un dio per questi C'è perché sono un dio Oddio Questa è la tua gente Eh la bezza Sapete quanto bass O bass Non lo so Non sono fanatico Di fancai 3 Ehm Ehm Sono persone importanti Bellissimo Bellissimo Grazie Eh la madonna Di soldi Sì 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 Pagami Pagami Struzzo Pagami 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 Sì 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 Ti pago Ti sparo Scusa quello che vuoi Pagami Sì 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 Faccio quello che vuoi Pagami La prima volta Pagami Pagami Sì sì Pagami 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 Grazie Grazie Grande Grande Ah Così Guarda Devo comprare una pistola Compra Mi ha detto 60 euro 60 dollari Ho comprato Segui Dennis Vabbè raga Raga Questo Non lo faccio Perché altrimenti Il video mi viene lunghissimo Trovo Senza soldi Quindi Non va bene Cioè C'è Forse anche in questo caso Si è dimostrato Un ottimo servizio Visto che Vi faccio vedere subito Che io stavo A qualità video Alta Ci stava molto alto A 1080 pixel C'è tutto altissimo Ma vaffanculo Io che cazzo Ne so Ma vaffanculo Va Che cazzo Ne sa Proprio dei sottotitoli Vabbè A parte questa mia Defaianza Stupida GeForce Si presenta Si presenta bene Molto Quindi Non lo so Per me il video Può tenersi concluso E Magari Settimana prossima Faccio un nuovo test L'ultimo Credo Perché altrimenti Non sono più test Con GeForce Now Mi è piaciuto Molto Cioè Far carità Non lo giocherò mai più Perché mi fa schifo Però Per testarlo È andato bene GeForce si è superata Anche stavolta Ve lo consiglio ancora Grazie a tutti Grazie a tutti